Mou fakamālō atu ʻOtua ko e faingamālie ʻoku mau maʻu ke ongona ai e leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ʻi hono fakaongo mai he Tohi Tapu. Mau kole ke ke fakamolemole, lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimautolu, ke hiko e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e kovi mei heʻemau ngaahi moʻui. Kae lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni. Tā muʻa mau Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni ʻo e lotu Tohi Tapu. Pe ko e lotu fakahinohino mei he Tohi Tapu, ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau fai ki ai. He ko e hala ia kuo tofa ʻe he ʻOtua ke tau fou ai mei taimi ki ʻitāniti na. Pea ʻoku ou ʻamanaki ʻoku tokamālie e tapu kotoa pē ʻo e moʻui, mou meʻa mei ai. Tau aʻusia e Sāpate ko eni, ʻiloa he haʻa Kalisitiane ko e Sāpate Paame, Sāpate ʻo e hāʻele fakatuʻi ʻa Sīsū ki Selusalema. Ka ʻoku tau aʻu mai eni tautolu heʻetau fononga ʻi he fakahinohino mo hono fakamatala ʻo e Tohi Tapu ki he konga ʻia Ngāue vahe 4 pea ko e veesi 32 ʻo lele ai kia Ngāue vahe 5 pea ko e veesi 11. Ngāue vahe 4 veesi 32, Ngāue vahe 5 veesi 11. Pea ko e pehē ko e taha e meʻa mahuʻinga ke tau ʻeke kiate kitautolu pe ko e hā ʻa e koloa ʻa e siasi. Ko e hā e koloa ʻa e siasi? Te u fakamāʻopoʻopo maʻu pē ngaahi taimi e koloa ʻa e siasi ʻo fakamatala ʻene paʻanga, patiseti mo e paʻanga ʻoku toe, mo e koloa, fakamāʻopoʻopo e fale mo e ngaahi meʻa pehē. Pea ʻoku hā kiate kitautolu ē ko e koloa ʻa e siasi tokua ko e ngaahi koloa fakamatelie pē ia. Ngaahi meʻa pē māmani ko eni, fale, falelotu mo e holo pea mo e fale faifekau. Pea ʻoku tokanga ʻaupito e siasi ke tānaki paʻanga ke fai ʻaki hono fakaleleiʻi mo hono langa ʻo e ngaahi fale ko eni ʻoku ʻiloa ko e ngaahi koloa ia ʻa e siasi. Tau ō atu ʻo fehangahangai pea mo Ngāue vahe 4 veesi 32 ki he vahe 5 veesi 11, mahino kiate kitautolu ʻoku ʻikai ko e koloa ʻa e siasi ia ʻene paʻanga mo ʻene koloa. Ke tau vakai ki he talanoa ko eni ʻoku tau ʻilo ai ko e meʻapango, tau sio tautolu he ʻaho ni. Hangē pē kiate kitautolu ko e ngāue ʻa e siasi ʻoku fai ko e ngāue paʻanga pē. Ka ko ʻetau haʻu ko ē ʻo lau Ngāue vahe 4 veesi 32 ki he vahe 5 veesi 11, ko e ʻa e ngaahi fakakaukau ai ʻe fā ʻoku ne fakahinohino kitautolu ki he anga fai ʻo e lotu. Pea mo e meʻa ʻoku taau ke lau ko e koloa ia ʻa e kakai lotu. Ko e ʻuluaki fakakaukau ʻoku pehē ni. ʻOku mātuʻaki hā ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua ʻi he siasi, heʻetau loto taha ke fakatau atu ʻetau koloa ke tokoni ʻaki ʻa siʻi kau masiva. ʻA ia ko e konga ia ko e veesi 32 ki he veesi 35 kau lau atu. Pea ko kinautolu kātokātoa kuo tui, naʻa nau uouangataha mo loto taha, ʻio, naʻe ʻikai ha taha te ne lau ʻene meʻa, pe ha taha ʻo e ngaahi meʻa ʻoku ʻiate ia. Ka naʻa nau mātuʻaki meʻa taha pē. Pea naʻe tukaukaua ʻaupito e kau ʻaposetolo heʻenau fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻio, pea naʻe nofoʻia kinautolu kotoa pē ʻi ha kelesi lahi. He talaʻehai naʻe ʻi ai siʻanau tokotaha ʻe masiva. He ʻilonga kinautolu naʻe maʻu ʻapi mo e fale, naʻa nau fakatau atu ia. Pea naʻe toutou ʻomi ʻa e paʻanga ʻo e ngaahi meʻa kuo fakatau, ʻo tuku atu ki he vaʻe ʻo e kau ʻaposetolo. He ʻilonga ha taha naʻe masiva, naʻe ʻange mei ai ha meʻa ʻo fakatatau ki heʻene masiva. Ko e folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, mahino hono fakamatala ko eni, talamai ko e muʻaki kau Kalisitiane eni, mai ko e lipooti mai kiate kinautolu e taʻofi tuʻu he kau taki ʻo e siasi, kau taki ʻo e konifelenisi lahi ʻa e siasi, ke ʻoua naʻa nau toe malanga ʻaki e folofola, te nau toe malanga ʻaki e kosipeli. Nau foki mai ʻo lipooti ki he toenga siasi, manatu ko e siasi, toko 10,000 tupu foki e siasi taimi ko eni. Pea hiki e lotu ʻa e kakai ʻo e siasi. Pea fakamatala mai leva ko e meʻa eni naʻe hoko ko ē ki he siasi ʻi heʻenau hoko atu. Mai naʻa nau uouangataha, nau loto taha, pea ʻikai ke lau ʻe ha taha haʻane koloa ko ʻene meʻa. Ka naʻa nau mātuʻaki meʻa taha pē. Pea talamai naʻa nau tuʻu kaukaua heʻenau tuʻu ʻo fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea naʻe nofoʻia kinautolu kotoa pē ʻi ha fuʻu kelesi lahi. Ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai, ʻoku tonu ke hā ʻa e nofoʻia e kakai e siasi he kelesi, heʻenau loto taha ke fakatau atu ʻenau koloa ke tokoni e kau masiva. Sio ko e meʻa naʻe talamai leva naʻe hoko, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe ʻi ai siʻanau masiva. He ʻilonga kinautolu naʻe maʻu ʻapi mo fale, naʻa nau fakatau atu ia pea naʻe toutou ʻomi e paʻanga ʻo e ngaahi meʻa kuo fakatau, ʻo tuku atu he vaʻe ʻo e kau ʻaposetolo. Pea ʻilonga ha taha naʻe masiva, naʻe ʻange mei ai ha meʻa ʻo fakatatau ki heʻene masiva. Mou sio ke mahino ai pē kiate kitautolu ia, ʻOku ʻikai ko e koloa ʻa e siasi ia ʻene paʻanga, pe ko e koloa ʻa e siasi ia ʻoku ʻi ai haʻane kakai ʻoku nau maʻu ha meʻa. Ko e sio maʻu pē ko e kau sētuata lahi ngaahi vahefonua ko e kakai ia ʻoku nau ʻi ai ʻenau meʻa ʻoku maʻu honau nima, pe ko ʻenau koloa, pe ko ʻenau paʻanga, pe ko e fanga manu. ʻA ia ʻoku mahino ʻoku koloa ʻaki e siasi ngaahi meʻa ko ia, mo e paʻanga, mo e fale, mo e ngaahi meʻapango. He ʻoku ʻikai ke tau fanongo kitautolu ia ʻa e tānaki paʻanga ʻa e siasi ke tokoni ʻaki siʻi kau masiva ʻa e siasi. Fanongo ai pē ko e tānaki paʻanga ʻa Siaʻatoutai, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko ʻai ia ke hā. He ʻoku tau fanongo atu ko ʻenau misinale taʻu kotoa pē 2 miliona. Tau ʻohovale ʻenau toe ō mai, tuʻu mai ʻo ō holo he ngaahi siasi ko e tānaki paʻanga. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke mahino kiate kitautolu pe ʻe feʻunga koā ʻafē ia ʻa e ʻai paʻanga ʻa e siasi. ʻOku ʻikai ke tau fanongo kitautolu ia ʻoku ʻi ai ha faʻahinga meʻa ko e tānaki paʻanga ke ʻofa ʻaki ha kau masiva ʻa e siasi. So, ko e mahino leva kiate kitautolu, ko e koloa ʻa e siasi ia ko hono kakai. Naʻa mo hono kakai masiva, ko e koloa ʻa e siasi. Pea ʻoku mahino naʻe hanga he kakai ko eni he muʻaki kau Kalisitiane ʻo fakatau ʻenau koloa, ko e meʻa naʻe talaange ʻe Sīsū kia nautolu. Folofola ʻa Sīsū ʻi Luke vahe 12 veesi 32, ngaahi veesi hoko atu ai ʻene pehē, ʻoku finangalo e ʻOtua ke ʻoatu maʻamoutolu e puleʻanga. Mou fakatau atu homou koloa, foaki ki he masiva, pea faʻo ʻaki koloa maʻamoutolu ʻi he langi. Sio ko e feituʻu tonu ke faʻo ai ʻetau koloa. Sio maʻu pē ki he ngaahi fuʻu fale kau faifekau he ngaahi kolo. Te ongoʻi mā he taimi ʻe taha te ʻoatu fanga kiʻi kolo masiva ʻi Haʻapai mo Fefua. Lue atu ki tahi loto kolo ko e fuʻu fale pē eni faifekau fakaʻofoʻofa taha ʻi he kolo. Siʻi nofo masiva kakai ʻo e siasi. Koeʻuhi ko e ʻomai ʻenau paʻanga ʻanautolu ʻave ke langa ʻaki e fuʻu fale ko ē ke nofo ai e motuʻa faifekau ia. Kāinga, mou sio ki he fehangahangai lahi ʻa e anga fai e lotu ʻi he ʻaho ni, mo e meʻa naʻe fai ʻe he muʻaki siasi kau Kalisitiane ko ē naʻe lilingi e Laumālie Māʻoniʻoni. Talamai naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe ʻi ai hano masivaʻanga he siasi. ʻIlonga ha taha naʻe masiva, naʻe ʻange ha meʻa, naʻa nau fakatau atu ʻenau koloa ʻomai paʻanga ʻo foaki ki he kau ʻaposetolo. Koeʻuhi ʻilonga ha taha naʻe masiva, naʻe ʻange ki ai mo ha meʻa. Mo e meʻa kuo ʻomai e Māmonga ia ʻo fai e ngāue ko eni. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻalu hotau kakai ki he Māmonga. Mate pē ha taha ia ʻi he kolo pe ko e husepāniti ʻo ha taha, kuo sai e Māmonga ʻeke ki he finemotuʻa ko ē uitou, ko e hā e meʻa ʻoku ne fiemaʻu tokoni ai. ʻAlu atu ki heʻetau ngaahi akoʻanga, ʻoku ʻikai ha scholarship ia ke ako taʻetotongi ai siʻi ako e fānau. Naʻa mo e fānau pē ʻetau kau faifekau mate. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha hala. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie pehē ia ʻi heʻetau siasi ke akoʻi ai siʻi kakai masiva. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha meʻa ʻetau siasi, ko e meʻa ʻetau siasi ʻoku tau fai, ko e tānaki e paʻanga, fakatetenga e kau masiva siasi, ke ʻave ia tokoni ʻaki ki he ngaahi poloseki ko eni ʻa e siasi, langa fale, he ko ʻene koloa, koloa mahuʻinga, ngaahi koloa fakamatelie. Ka mou sio ki he meʻa naʻe fai ko ē he muʻaki siasi ʻenau kehekehe. Mahino ai pē ʻa e maʻu Laumālie, ka siasi maʻu Laumālie Māʻoniʻoni te nau tokanga ke fakaai siʻi ngaahi masivaʻanga ʻenau kau masiva. Pea fiefia pē ʻeku fakamālō atu pē fanongo he hā e tō ko eni ʻa e tsunami naʻe ʻi ai e tānaki meʻa pē ia ʻi tuʻa ke fai ʻaki ha ʻofa, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha konga ia e patiseti ʻa e siasi ko ha meʻa ke tokoni ʻaki ki he kau masiva. Ka mou sio ko e tau taʻutu pē, tau taʻutu pē ʻa e tāsiti fakakolo mo ʻene paʻanga. Ke ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke toʻo atu ke tokoni ʻaki siʻi fānau ako ʻoku ʻikai ke maʻu hanau totongi ako. Pea ʻomai leva e Māmonga ʻo ʻave e fānau ako ko ia ʻo akoʻi. ʻAlu atu ai pē mo e mātuʻa ia. He hangē ʻoku ʻofa ange ʻa e siasi ia ko ē ʻoku ʻikai ke nau tuʻu he Tohi Tapu. ʻIa tautolu lau ko e fuʻu siasi nofo tokua fakahinohino e Tohi Tapu. Mātuʻaki hā e kelesi ʻa e ʻOtua he siasi. Tau hanga fakatau atu, ʻoku ʻikai ke tau kei koloa ke tau toe meʻa ʻo māmani. Fakatau atu e koloa ko ia, maʻu hano paʻanga. Pea tau foaki maʻu. Sai, ʻoku ʻuhinga eni ke fakatau e meʻa kotoa pē. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ʻikai, ʻoku mahuʻinga ke ngāue ʻa e Kalisitiane ke maʻu ha meʻa ke kai. Talamai leva ʻe ia ko 2 Tesalonaika vahe 3 ia, 1 Tīmote vahe 6, talamai ai, kapau te ne maʻu pē haʻane meʻakai mo hano kofu. Sio, ʻa ia ʻoku mahuʻinga ke ʻi ai ha meʻakai, ʻai mo e vala e fānau, mo ʻenau nāunau ako, mo e ngaahi meʻa pehē. Totongi mo hotau ngaahi moʻua. Pea ko e toe ko ia ko e meʻa ʻoku totonu ke fai ke tau ʻofa. ʻOfa ki he kau masiva, vahevahe ʻetau koloa ke ʻange ha meʻa maʻa siʻi kau masiva ko ē, ke tautefito ki he kau masiva e siasi. Kakai ʻoku totonu ke fai ki ai ʻetau ʻofa, tau potu mai kiate kitautolu. ʻIo, totonu ke hā ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu ʻi he foaki ki he kau masiva. ʻAi, ka ko e meʻa ʻoku ou fakamoʻoni ke poleʻi kimoutolu fanongo mai. Tau lau ʻe tautolu ki he siasi, tukuange ai ia he ʻoku ʻikai ke nau kei fai, kei nau loto fai foʻi meʻa ko eni. Fēfē kapau te ke fai pē ko e fakafoʻituitui e meʻa ko eni. Ke nofo pē ko homou kolo ʻoku ke ʻilo pē ko eni ʻi he ʻoku masiva. ʻOku ʻilo pē fanga kiʻi ʻapi ai ʻoku totonu ke fai ki ai ha tokoni. Tau ʻai ko ha silini ʻo ʻalu ʻo ʻave tokoni ʻa kinautolu. Ke ʻalu ʻo kumi hanau meʻakai, ʻalu ʻo tuku atu kia nautolu. He talamai kiate au he fakafofonga Fale Alea ko ē ʻe ua. Meimei ko e peseti ʻe 26 hotau kakai masiva ʻangoʻango. ʻA ia ʻoku meimei ko e toko 20,000 ia. Vahevahe holo e ngaahi feituʻu. ʻA ia ko hono moʻoni ʻoku tau ʻilo pē ngaahi kolo. Pea ʻoku ʻikai te ke, pea ke ʻai pea ke luelue atu ʻo vakai ho kaungāʻapi. Naʻa ko ho kaungāʻapi pē ʻo koe ʻoku siʻi nofo mai koe. Ka ke ʻalu ʻa koe ʻo fakalaka ʻalu koe ʻo ʻave hoʻo silini tokua ke ʻave ʻo lī he misinale ke ui. He ʻoku ke saiʻia koe, ʻikai ke tau lava ʻe tautolu e foaki ko ē ʻoku ʻikai ke ui. Sio, ko e foaki ko ē ʻoku fakakoloa ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu. ʻA eni ngaahi foaki ko ē naʻe fai, ka taha pē ʻo fakatau hono ʻapi, mai paʻanga. ʻO tuku atu ki he vaʻe ʻo e kau ʻaposetolo ke fai ʻaki e tufotufa ki he kau masiva ʻo e siasi. Ko hono ua, ʻoku mātuʻaki eʻa foki ʻa e kelesi, e ngāue ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui, ko e faʻahinga ko ē naʻe tonu ke nau tānaki koloa he lotu. Nau kau mo kinautolu he foaki koloa ke tokoni ki siʻi kau masiva. ʻA ia ko e veesi 36 ki he 37, pea naʻe ʻi ai ha motuʻa Līvaite, naʻe tupu ʻi Saipalo, ko Siosifa ia. Ka naʻe fakahingoa ko Panepasa ʻe he kau ʻaposetolo, ʻa ia ko hono hiki, ko e foha ʻo Leaongo. Naʻe fakatau ʻe ia ha ngoueʻanga naʻe ʻiate ia, ʻo ne ʻomi hono paʻanga ʻo tuku atu ki he vaʻe ʻo e kau ʻaposetolo. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mahuʻinga kia Luke ke ne talamai ko e motuʻa Līvaite eni. Manatuʻi ko e tangata ni ko Panepasa naʻa na kaungā fononga mo Paula he ʻuluaki fononga fakamisinale ko ē ʻa Paula. Ka ko e motuʻa Līvaite. Ko e hā hono mahuʻinga ʻene hoko ko e tangata Līvaite? Ko e kau Līvaite, naʻe foaki ki ai e vahe hongofulu ko ē ʻa ʻIsileli. Mou meaʻi pē talanoa e Fuakava Motuʻa. Ko e vahe hongofulu ʻenau meʻa kotoa pē naʻe toʻo ia ʻo ʻave maʻa e kau Līvaite. Kau Līvai, ko kinautolu naʻa nau nofo he temipale, ko e kau faiako folofola ia ʻo ʻIsileli, kau Līvaite. Nautolu naʻa nau fai feilaulau, ʻio, ka naʻe ʻange ʻe Mōsese e tohi lao kiate kinautolu ke nau fai hono akonekina e kakai. Pea naʻe ʻi ai e kovinānite ʻa haʻa Līvaite mo e ʻOtua, ʻoku talanoa ki ai ʻa Malakai vahe 2, ko e kovinānite ke tuku maʻu pē moʻoni e folofola he ngutu ʻo e taulaʻeiki, ʻo e Līvaite, koeʻuhi ko e faifekau ia ʻa Sihova. Ka mou sio ki he, ʻoku talamai ko e motuʻa Līvaite ko eni, ʻa ia naʻe tonu ke ne tānaki koloa, naʻe tonu ke ʻoange vahe hongofulu ia ki ai. Kau mo e Līvaite ia, hono fakatau atu ʻene koloa. ʻA ia, mou sio ki he hanga ʻe he kelesi ʻa e ʻOtua liukava e moʻui, naʻa mo e kakai lotu. Kakai pē naʻa nau nofo pē he lotu. Kakai, ʻoku hangē ko mautolu ni ko e faifekau, fakakaukau kita ia ko e meʻa pē ʻoku fai ko e tātānaki paʻanga pē, tātānaki sila pē mo e ngaahi meʻa pē ʻoku ʻikai ke te fai kita ha tokoni. ʻOku fanongo pē ko e meʻa ʻoku fai ʻe he kau faifekau ko e tokoni he misinale. ʻOku ʻikai ke nau fai nautolu ha tokoni, ko e meʻa naʻe fai ʻe he motuʻa ia. Ko e fakatau ʻene ngoueʻanga ʻo ʻave hono paʻanga tuku ki he kau ʻaposetolo ke fai ʻaki e ʻofa ki he kau masiva ʻo e siasi. Sio, ʻoku lava e foaki ki he misinale foki ʻoku ui ia. ʻOku lava e mātuʻa faifekau ia ʻo ʻave ki ai. Nau fakaʻamu nautolu ke lahi taha pē ʻenau misinale. Ke ʻai ha kiʻi paʻanga ia ke ʻave maʻa siʻi kau masiva ʻo e siasi. ʻA e kau uitou ko ē ʻoku toe ō atu ai pē ʻo fakatetenga mai he misinale, ko e siʻi fakatetenga mai kau uitou, misinale ke toki ʻasi atu pē sētuata ko e tala pē fua kavenga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai pē ke nau ʻaʻahi siʻi kakai ko eni, nau fua e ngaahi kavenga siasi. Ka mou sio ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku ne lava liukava ʻo aʻu ki he moʻui ʻa e kau Līvaite, kau faifekau. Liukava ʻenau moʻui, koeʻuhi ke te nau kei moʻui mānumanu. ʻOua te nau kei nofo tānaki koloa maʻanautolu pē ʻo fakatonuhia, ʻio ko e maʻu meʻa, ko e tānaki koloa pē, ka nau toʻo kiʻi sēniti ʻo ʻave ke tokoni siʻi kau masiva ʻo e siasi. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ke fakatokangaʻi. Pea ko hono tolu leva, ʻikai ngata pē he hā e kelesi ʻa e ʻOtua ʻi he siasi heʻenau fakatau ʻenau koloa ke tokoni kau masiva. ʻIkai ngata pē heʻene hā e kelesi naʻa mo e Līvaite, ʻa ia ʻoku totonu ke tānaki koloa, ne fakatau atu mo ʻene koloa ʻo ʻomai hono paʻanga ke ʻofa ʻaki e kau masiva. Ka ʻoku hoko e siasi ia ko e hala fakataukimala ʻa kinautolu ʻoku nau meʻangāueʻaki e kelesi ʻa e ʻOtua ko e meʻa fakatupu koloa pē. Ko e talanoa eni ko ʻAnanaia mo Sāfaila, ʻa ia ko e vahe 5 ia, veesi 1 ki he 10, fanongo kau lau. Ka naʻe ʻi ai ha tangata tokua naʻe hingoa ko ʻAnanaia, naʻa ne fakatau ha ʻapi, pea kau ʻa Sāfaila ko hono uaifi. Pea naʻa ne tuku maʻana ha meʻa mei he totongi, ʻo ʻilo foki ki ai hono uaifi, ʻo ne ʻomi hano konga pē ʻo tuku atu ki he vaʻe ʻo e kau ʻaposetolo. Pea pehē lau, Pea pehē ʻe Pita, ʻE ʻAnanaia, ko e hā ʻoku ke tuku ai ke fāʻofale ʻa Sētane ʻi ho loto, ke ke lohiakiʻi e Laumālie Māʻoniʻoni, mo ke tuku ha meʻa mei he totongi ʻo e konga kelekele? ʻI he teʻeki ke fakatau, ʻikai naʻe ʻoʻou pē? Pea hili hono fakatau, ʻikai naʻe ʻaʻau ke faʻiteliha ki hono paʻanga? Ko e hā naʻa ke tali ai ʻi ho loto ʻa e meʻa ni? Talaʻehai kuo lohiakiʻi ha tangata, ka ko e ʻOtua. Pea fanongo ʻe ʻAnanaia ki he lea ko ia, naʻa ne mapeʻe ki lalo ʻo hokotaki. Pea naʻe tō ha fuʻu ilifia ki he kakai kotoa pē naʻe fanongo ki ai. Pea tutuʻu e kau talavou ʻo teu ia, pea nau fakatatu ki tuʻa ʻo tanu. Pea kuo mahili nai ha houa ʻe tolu, ʻiloange naʻe hū mai hono uaifi, ʻoku ʻikai te ne ʻilo e meʻa kuo hoko. Pea tali ʻe Pita kiate ia, Ko e hā, fakahā mai pe naʻa mo fakatau ʻa e ʻapi ʻaki ʻa e totongi ko ē pē. Pea pehē ʻe ia, ʻIo, ko ia pē. Pea meʻa ʻe Pita ki he fefine, Ko e hā kuo mo faʻufaʻufono ai, ke hūhū mama ki he Laumālie ʻo e ʻEiki? Ko ena, ʻoku ʻi he matapā ʻo e vaʻe ʻo e kakai naʻe tanu husepāniti, pea te nau fata atu koe. Pea hinga leva ia ki he vaʻe ʻo Pita ʻo ne hokotaki. Pea hū mai e kau tama, tā kuo pekia e fefine. Pea nau fata atu ia ki tuʻa ʻo tanu mo hono husepāniti. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio ki he meʻa naʻe hoko. ʻA ia, naʻe lilingi mai e kelesi ko eni ʻo nofoʻia ʻa e siasi. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e vahe 4, veesi 33. ʻIo, veesi 33. ʻA e nofoʻia kinautolu pē ʻe ha kelesi lahi. ʻA ia naʻa nau maʻu kelesi kotoa pē ʻo kau ai ʻa ʻAnanaia mo Sāfaila. Pea naʻe sio ʻa ʻAnanaia mo Sāfaila ki he fakatau atu ʻe he kakai ko eni ʻenau koloa mai hono paʻanga tuku ki he vaʻe ʻo e kau ʻaposetolo, fakaʻamu kinaua ke na fai meʻa tatau. Ko hono kehekehe pē, he naʻa na fakakaukau kinaua ke na fai ʻenau meʻa tatau, kae hoko e foʻi meʻa ko ia ke maʻu ai haʻana koloa ʻanaua. ʻA ia, naʻa na meʻangāueʻaki e kelesi ko ē ʻa e ʻOtua naʻe hā ʻi he siasi. Kelesi ko ē naʻa ne hanga ʻo ueʻi e kakai ʻo e siasi ke nau fakatau atu ʻenau koloa mai hono paʻanga, ʻave ke tokoni ki he kau masiva. Naʻa ne ueʻi ʻa ʻAnanaia mo Sāfaila ke na fai e meʻa tatau. Ka ko ʻena fakaʻamu ʻanaua ke na maʻu koloa he meʻa naʻa na fai. ʻA ia ko e faʻahinga meʻa eni ko ē ko e mālualoi. Ko ʻena angahala ko e mālualoi. Ko e hā kapau te tau sio ke na fai meʻa tatau pē. Ka ʻosi ko ia ia, kehekehe ʻa e taumuʻa. Naʻe taumuʻa ʻanaua ke na maʻu ha meʻa. Na maʻu ha meʻa mei hono totongi. Sio, talamai, ko e lea ko ē ʻa Pita naʻe fai, ʻAnanaia, ko e hā kuo ke tuku ai ke fāʻofale ʻa Sētane ʻi ho loto, ke ke lohiakiʻi e Laumālie Māʻoniʻoni? ʻA ia, ka ʻi ai ha taha pehē, ka ʻi ai ha taha ʻoku sio ʻoku haʻu ki he lotu, ʻene fakakaukau ke ne meʻangāueʻaki pē lotu ko e meʻa fakatupu koloa pē. Naʻa tau lea fakatokanga kitautolu, koeʻuhi ko Siutasi. Meʻa naʻe haʻu Siutasi, ko e talamai ʻe Sione vahe 12 veesi 6, ko e kaihaʻa naʻe faʻa toutou ala pē ia ki heʻenau kato paʻanga, toʻo meʻa naʻe ʻi ai. ʻA ia ko e tangata naʻe pehē. Naʻe haʻu ia kia Sīsū ka ko ʻene haʻu ʻana ia ko e fiemaʻu paʻanga. ʻA ia, ko e kakai ko eni, mālualoi. Nau fai e meʻa tatau pē, kehekehe pē, he naʻe fakaʻamu ʻa ʻAnanaia mo Sāfaila ke maʻu haʻana meʻa. Pea mou sio ki he meʻa naʻe hoko. ʻIkai ke nofoʻia, ko e kakai pehē, ʻikai ke nofoʻia kinautolu he kelesi, fāʻofale ʻa Sētane ʻi honau loto. Pea ʻoku nau hanga ʻo lohiakiʻi e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa ko e taimi kotoa pē ʻoku tau mālualoi ai. ʻUhinga e mālualoi, ʻoku tau fai fakahāhā pē meʻa ki tuʻa. Ka ʻoku ʻikai ke moʻoni hotau loto ʻo tau tolo e meʻa ko ia. Tau fai fakahāhā, tau mālohi he fai fakahāhā ʻi tuʻa ʻa e meʻa ʻoku fai. Ko e sio ki hotau siasi, mo hotau kakai, tau saiʻia he fai fakahāhā e meʻa kotoa pē, meʻa ʻoku lahi e ngaahi talitali, mo e ngaahi meʻa pē, pea ʻikai ngata ai. Tau saiʻia he fai fakahāhā ʻetau foaki, koeʻuhi ke ui ko e fiha ʻoku te foaki. Ko e pole lahi ia ke tau moʻui kapau te te fai ha foaki 10,000 ko ha meʻa ʻoku ʻikai ke talaki. Ke ʻilo ʻe he kakai ʻo Tonga mo e kakai ʻo māmani, ko kita eni ʻoku te foaki ʻete kiʻi tola ʻe 10,000. Sio, ʻoku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu, saiʻia tautolu he fai fakahāhā e meʻa kotoa pē. Mamaʻo hotau loto ʻo tautolu ia. Meʻa ʻoku talamai leva ko e meʻa ko hoʻo fai pehē, talaʻehai ko hoʻo lohiakiʻi ʻe koe ʻa e tangata. Ko e lohiakiʻi ʻe he ʻOtua. Pea ko e kakai, ʻa ia, ko e faʻahinga ko ē ʻoku pehē, saiʻia pē fai fakahāhā ʻi tuʻasino. Ka ʻoku ʻikai ke moʻoni hono loto naʻa ne, ko ʻene fakaʻamu ʻana ia ki ha meʻa ke maʻu maʻana, pe ko ha tāpuaki, pe ʻene fakamaʻu ʻana ke maʻu e fakamālōʻia ʻa e kakai, pe ko ʻene fakamaʻu ʻana ke manakoa ia ʻe he faifekau pule, pe ko ʻene fakaʻamu ʻana ke ʻi ai hano lakanga, ʻoku ne fai maʻu pē meʻa fakataumuʻa ki he meʻa ke ne maʻu ai. Sio. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fai he lotu, fai fakataumuʻa ko e meʻa ke ne maʻu ai ha meʻa maʻana. Pe ko e fakamālōʻia, pe ko e hā faʻahinga meʻa. Ka ʻoku fakataumuʻa maʻu pē ʻene ngāue kotoa pē ke ne maʻu ha meʻa maʻana. Kāinga, ko e fehangahangai ia ʻo e meʻa ko ē naʻe fai ʻe he muʻaki siasi. ʻIkai ke nau fai nautolu ha toe ngāue ko e feinga ke maʻu ha meʻa maʻana. Naʻa nau hanga nautolu ʻo tukuange e meʻa kotoa. Tukuange fiefia. ʻI he talanoa ʻa Hepelū vahe 10, ki he siʻi kakai ko ē naʻe taki atu ʻo ʻave ʻo fakamamahiʻi, tuku pilīsone. Ko e meʻa fakamuimui pē naʻa nau sio ki ai ko e tutu honau ngaahi fale. Ka naʻa nau fai fiefia pē nautolu e tuku pilīsone. Naʻa nau ō mo e fuʻu fiefia lahi ki he pilīsone. Koeʻuhi ko ʻenau ʻilo, talamai ʻe Hepelū vahe 10, ʻoku ʻi ai ha koloa ʻanautolu ia tolonga, tauhi ʻe he ʻOtua. Meʻa mahuʻinga ke tau hanga ʻo ʻiloʻi. Koloa ʻoku tolonga ko e koloa ia ʻoku tauhi ʻi hēvani. Pea ʻoku tau faʻoaki koloa ʻi hēvani he lahi ʻetau foaki. Pea ko ʻetau foaki ʻetau ngaahi koloa heni, mahino leva ʻoku tau tukuange ngaahi meʻa ʻa e māmani ko eni, kae faʻo ʻetau koloa ʻi hēvani. Potu ko ē ʻikai ke aʻu ki ai e ane, pe kaihaʻasia. Sio ko e ongo mātuʻa ko eni, naʻa na faʻufaʻu fono ke hūhū mama ki he Laumālie ʻo e ʻEiki. Na faʻufaʻu fono. Ko e meʻa naʻe fai, naʻe hoko e siasi ia ko e hala fakatautimala ki he kakai pehē. He kapau ko e moʻui ʻa koe ko e fai pē ke fakahāhā e tuʻasino pē ʻoku ke fai meʻa tatau mo e kakai ka ʻoku ʻikai ke tonu ho loto, ʻoku ʻikai ko fai ko ho ʻofa. ʻOfa ki he ʻOtua, ʻofa ki siʻono kakai, ʻofa ki he siʻi kau masiva e siasi. So ko e meʻa pē ʻoku ʻikai ko hoʻo mate. Hoko e siasi ia ko ho mateʻanga. So ko e meʻa naʻa na mapeʻe ki lalo. Hanga he Laumālie ʻo taaʻi kinaua. Na fakatou mate lōua pē he lotolotonga e siasi. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻe kāinga, ke ʻoua te tau fai fakatuʻasino pē ʻa ʻetau fai e foaki. So ko e meʻa lahi foki ʻetau kakai, fai fakatuʻasino pē. He ʻoku tau fai pē tautolu ki hono uingakiʻi. Tau fai pē ke fakamālōʻia. Tau fai pē ke manakoa ke ʻilo tika ʻaupito ʻeku ngaohi ʻaki ʻeku tēpile, tika ange tēpile kau meʻa ko ē. Tau fai faʻahinga laumālie pehē. Laumālie ʻo e fakavahavahaʻa, fesiosiofaki, feʻauʻauhi. Sio, ʻoku lahi e ngaahi meʻa, e ngaahi meʻa ʻa e tēvolo ʻoku haʻu mo ia koeʻuhi he tonu ke ʻoua nofoʻia kitautolu ʻe Sētane, ka koeʻuhi ʻoku haʻu ʻa Sētane ʻo nofoʻia ʻetau moʻui, pea ʻoku ne hanga ia ʻo hiki tanga mai ʻa e ngaahi fuʻu kovi kehekehe, haʻu ai mo ia kiate kitautolu. ʻA ia ko e ongo mātuʻa ko eni, ʻAnanaia mo Safaila, na hoko ko e fakatokanga ki heʻetau moʻui, ʻa e fai fakatuʻasino pē ʻo e lotu, ko e ʻuhinga e lotu ke maʻu ha meʻa maʻanautolu. Taumuʻa e lotu ia, ko e fakalahi koloa pē. Ē? Naʻe ʻi ai Paula ʻi he ʻuluaki Tīmote vahe 6, ko e meʻa fakakoloa e lotu moʻoni, ʻo ka ō mo e loto topono. So ko e ongo meʻa ko eni, naʻe ʻikai ke na maʻu ʻe naua e loto topono, naʻa na maʻu ʻe naua e loto fakaʻamu ke maʻu ha meʻa. Ko e lotu moʻoni, ʻoku tokua ʻoku fakakoloa ʻo ka ō fakataha mo e maʻu ha fuʻu koloa ʻo e māmani ko eni. ʻIkai hala ke tau pehē, ko e faʻahinga fehālaaki eni ʻoku hē ki ai hotau siasi he ʻaho ni. Ko e ʻoku tau fakaʻamu tautolu ia ke maʻu ha fuʻu koloa ʻa e siasi. Fakaʻamu tautolu ke tānaki koloa, tānaki koloa maʻu pē, ʻoku tau fakaʻamu ke tātānaki koloa. Koeʻuhi he ko ʻetau meʻa mahuʻinga taha ia, ʻa e ngaahi koloa fakamatelie ʻo e māmani ko eni. Ka mou sio, ʻoku hoko e siasi ia ko e hala fakataukimala kiate kitautolu ʻoku tau fai pehē. Lau ʻa Paula ʻia 2 Tīmote vahe 3, kakai maʻu e ngeʻesi e lotu, nau liʻaki hono kakano, nau liʻaki ʻenautolu e meʻa ʻi loto. ʻA ia ko e meʻa ʻi loto, ko e meʻa ko ē naʻe tonu ke maʻu ʻi loto he ongo mātuʻa ko eni, ko e ʻofa ʻaki kotoa ki he ʻOtua. Liʻaki meʻa kotoa pē ʻo māmani ko ʻenau mataʻikoloa ʻa e ʻOtua. Pea ʻofa ki he siʻi kau masiva, siʻi kau ʻofa ki he kaungāʻapi, hangē ko e ʻofa kiate kinautolu. Fakakaukau fakaʻosi leva, ʻa ia ko e veesi 11 pē ia, ʻoku pehē ni, ko e ongoongo ko e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ko ē ʻoku nau meʻangāue ʻaki e kelesi ʻa e ʻOtua ko e fakatupu koloa pē, ʻoku taau ke ne ʻomi ilifia kiate kitautolu. Veesi 11, pea naʻe tō ha fuʻu ilifia ki he siasi kotoa, mo e kakai kotoa pē naʻe fanongo ki he meʻa ko ia. tō ha fuʻu ilifia. Sio ki ai. Koeʻuhi ko e ongoongo e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua. Ko e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua. ʻO mātou ko eni fale ʻa Sētane, naʻe lohiakiʻi e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai ke na lohiakiʻi e tangata, lohiakiʻi e ʻOtua. Pea ʻikai ngata ai, naʻa na faʻufaʻu fono ke hūhū maama ki he Laumālie ʻo e ʻEiki. Tau fakafetaʻi pē ʻetau kei hao. Ē? Ko hono moʻoni ia. Tau haʻu maʻu pē tautolu ki he lotu, fai fakatuʻasino pē, ʻoku ʻikai ke tau fakaʻamu tautolu ke liliu ʻetau moʻui. Tau fakaʻamu tautolu ke fai pē ʻū ngāue ko ē siasi ʻi tuʻa. ʻAi ke ʻosi, tānaki misinale, tānaki meʻakai, tānaki hā, pea ʻosi tuku atu ki ai. Tautolu fai haʻatau ngāue taha. He ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hotau loto kitautolu. Kae kehe, ko ʻenau fanongo ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai ʻene fakamaau totonu ki he kakai ko eni ʻoku nau fai kākā pē, nau fai fakatuʻasino, nau loi, nau lohiakiʻi e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe tō ha fuʻu ilifia ki he siasi kātoa. Tonu pē foki ke pehē. Tonu ke tau ilifia ki hotau ʻOtua. Pea ʻe talanoa ia Hepelū vahe 12 veesi 28, ko e meʻa ʻetau maʻu ha puleʻanga ʻe ʻikai maluluʻi. Ko e puleʻanga ʻoku tau maʻu, foaki mai ʻa Kalaisi maʻatautolu. Ko e puleʻanga ē. Ko e meʻa ʻetau maʻu e puleʻanga pē, tau fai ha ngāue hōhōʻia hotau ʻOtua, fai mo e manavahē, mo e tailiili. Koeʻuhi ko hotau ʻOtua, ko e afi fakaʻauha. ʻOku pehē, ʻoku tonu ke pehē ʻetau feohi mo hotau ʻOtua he siasi. Tau fai ʻetau ngāue kotoa pē ke fakahōifua kiate ia, ka tau fai manavahē pē mo tailiili. ʻOku ʻikai ke tau fai ʻafungi, ʻoku ʻikai ke tau ʻai noa pē ʻo ʻai pē ke hā, ngali poto pē ʻi tuʻa, ko ʻetau ʻilo ʻoku ʻafio e ʻOtua ki hotau loto. Sio, mahuʻinga ke ʻilo. Neongo e fakamālōʻia ko ē ʻe māmani, tau ki fē ka ʻoku ʻafio e ʻOtua ki ho loto, ʻoku ʻikai ke tonu ho loto. ʻE tali ʻe he ʻOtua ia hoʻo meʻa ʻoku fai. ʻOku tonu pē ke tau ilifia ki hotau ʻOtua, ko e afi fakaʻauha hotau ʻOtua. Tau fanongo he talanoa ko eni ʻo ʻAnanaia mo Sāfaia. Tonu pē ke ne hanga ai ʻo fakamanavaheʻi kitautolu. Mātuʻaki manavahē ki hotau ʻOtua. Koeʻuhi ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha pea ke ne taʻofi ai kitautolu. Sio ko e ngāue ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku fai ko ē heʻetau moʻui, ʻoku tonu ke ua. Talanoa ki ai ʻa Taitusi vahe 2 veesi 11, ʻoku ne ʻomi e fakamoʻui ʻo ʻai ki hotau loto, pea ʻoku ne toe ngaohi kitautolu ke tau fakafisi ki he fakaʻotuamate. Mo e ngaahi anga fakaemaama ko eni. Ko e sio, ko e meʻa ʻoku tonu ke fai ʻe he kelesi ʻa e ʻOtua heʻetau moʻui. ʻIkai ngata pē heʻene ʻomi e fakamoʻui ʻo ʻai ki hotau loto, tau fiefia. Ka ʻoku tonu ke ne toe taʻofi kitautolu ke ʻoua naʻa tau toe fai ha ngaahi ʻulungaanga taʻehoa mo taʻetaau finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō atu koeʻuhi ko hoʻo fakahinohino kimautolu he folofola ko eni ʻa e ngaahi meʻa ʻoku taau ke mau moʻui ʻaki, tonu ke mau anga ʻaki. Fakamolemole ʻOtua Māfimafi heʻemau taʻofi tuʻu ʻemau paʻanga, ko ʻemau sio ki he lelei pē ʻamautolu. Kae ʻomai muʻa ke lava ke mau hanga ʻo fakatau atu pea vahevahe mo siʻi kau masivaʻeke ʻa e paʻanga ʻoku ke ʻomai. Mau kole ke pehē muʻa hoʻo tāpuaki homau fonua, Tama Tuʻi ʻa Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, pea mo e Fale ʻo Tupou. ʻAi muʻa ke mau kau fakataha he ʻofa siʻi kau masiva ʻo e fonua. Pehē kia Onopohu Huʻakavameiliku mo e Kapineti, mo e Fale Alea, mo e kau taki fonua, mo kimautolu hono kotoa pē ko ho kakai. ʻEiki, ngaohi kimautolu, fakavaivaiʻi kimautolu. ʻOua te mau koloa ʻaki, ʻEiki, ʻemau ngaahi meʻa fakamatelie, ka mau tukuange ia kae ʻatu ʻo foaki kakato kiate koe, ʻEiki, ʻemau meʻa hono kotoa pē. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi kuo tau lava e polokalama ko eni, fakamālō lahi kia Katalina Tohi mo e fale ni. Kātaki e polokalama ke fakahoko atu. Fakamanatu atu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, efiafi mo e pongipongi, pe ko e efiafi, pe ko e pongipongi. Tānaki mai kiʻi fānau, pe ko e makapuna ʻe koe, kapau ko koe pē faʻē ʻoku ʻi ʻapi, fai ʻe koe lotu. Ngaahi tamai, tonu ke mou taki e ngaahi fāmili he lotu fakafāmili. Fai e lotu, taki e ʻōlita fakafāmili. ʻIkai ko ia pē, ko e fakamanatu atu pē ʻetau lau Tohi Tapu. Lau e vahe 4 he ʻaho. Ke ʻosi e Tohi Tapu ʻo lau tuʻo taha he taʻu, pea toe lau pē. Hokohoko ai pē. Fakamālō atu hoʻomou meʻa mai, fiefia ʻetau felongoaki, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mo e talamonū ngaahi feinga ngāue kotoa pē, ʻaho ko e ʻuluaki ʻaho eni uike ʻoku tau kamata. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.